Azul. Ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid seg Tizi, ar wen-d-qeddmeɣ s lɛejlan neɣ c'est un bulletin spécial, anda bɣiɣ kan ad ken-id-xebbreɣ belli tameɣra neɣ timecreḍt i tenwa taddart At Zellal, akken t-id-newwi deg uɣmis-nneɣ deg yiḍelli, i tenwa taddart At Zellal ad texdem ass n lǧemɛa-yagi 31 Tubeṛ, i taggara ad tettwexxer tmecreḍt-agi-nni alamma d ass n 7 Unbir neɣ 7 novembre i d-iteddun. Ayagi yella-d imi ad d-tili yiwet n tmeɣra tameqqrant nniḍen di taddart Igersafen, taddart Igersafen, akken teẓram, yewwin arraz amenzu n ccbaḥa n twennaḍt, tudrin icebḥen di tmurt n Leqbayel, di lwilaya n Tizi Uzzu. Ihi, srid-agi-nni, neɣ le direct-agi-nni i wen-id-wwiɣ tura, bɣiɣ kan ad wen-id-iniɣ deg-s belli tameɣra neɣ timecreḍt i tenwa taddart At Zellal ad tessexdem ass n lǧemɛa-agi 31 Tubeṛ, ad tettwawexxer alamma d 7 Unbir neɣ 7 novembre i d-iteddun. S wayagi, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ar tufat.